Kongres BPKC Kongres Kroima. Cholo ke koi kali ni ke vote ke ni cholo. Bye bye do. Cholo. Jatah perlu. Ne kecedani pukali rat tum si kacedanji rat tum kacedanji bangke BJP corrupted halaso a against rat tum si cedan pu lasi kewangji apor nang litum da teklong pot slap komane jong si nomination jok nai dolang klote
5 minutes ang bong rumarlu wang nang ko pusi returning officer bang batai kaninge sitame 3 baji apit bange jokta be delo lasi arum bang bon check aing hab bang bon check lo aing ham bon check apit bangke 3 baji apit bangke aku independent candidate one sorong pharaki hai wang lo mane nomination jok long nahi hadak penang an debates lo returning officer phanta lapen observer jungjung ta du halaso ahola lo observer chipulo je tum ke guidelines ateng benji tum claim ji lasi nang bangke nomination jogji pusita me nang 3 baji aprang si bang nahi polo non 3 baji lo tum ke accept on e lapen ako returning officer bana pulo nang jonghe pressure pusita me netum ke un elo lasin nang pima claimo sita me tum election commission na guideline pen ke nang thane accept un elo a joine sila bang pulo je penang an chetor kolo ala showroom alo amar lahai lu ya chotor torkoa joine sineli tuma kambang mane penang an pending check lasi der barelo laso fit bang ako alang bang damji lo आधा घंटा 1 घंटा फिर में ako inut magistrate lone mane alang banglo chipulo je alang phan accept nahi thang kusi chipulo mane hadak camera tengpen alang ke 3 baji aprang si bang kusi chipu amar laso apit nitung bang pulo je we are the eyewitness Dr. Mansinong P and I am the candidate from INC bahini hodak dodun plung pensi nitung dar julong lo je laphan ke nomination accept dundelo kusi returning je nanglitum lason claim prote nanglitum ta bisas abedet porat atum lasi labange accept sadet sime pusi sita me returning wan chipu thulo je itum ta chipu ne lake ne pen superior to ma order tik pusi lasi lahai luya problem pen enangan apor chodelo last banke rat akemang mate democracy sike hailo pusi nitum chipu theko karanon bange alang phan ke accept se delo lasi kado gabe alliance a candidate mate itum congress candidate pen ke wang an a leaders tum phan ning je thelo ako ke wang kia por alliance a candidate itum rongthang mate amri pen hai proposi bini laso a nomination pen si angthek itum theklong pon kardo nang kom khang lo ne kechedani pukali rat tum si kachedanji rat tum kachedanji bangke BJP corrupted halaso a against rat tum si chedan pu lasi kewangji apor nang litum da theklong pon